Terlaksana Jumat tanggal 27 Rajab 1447 Hijriah, bertepatan dengan 16 Januari 2026 Miladiah. Insya Allah yang akan menjadi khatib Teungku Doktor Syahminan, S.Ag., M.Ag., dan Imam Ustaz Azmi, M.Pd., sedangkan muazin Ustaz Saudi. Akhirnya, kepada khatib dan muazin, kami persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدايته إلى يوم الدين. أيها الناس، اتقوا الله تعالى في جميع الحالات. قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. صدق الله مولانا العظيم. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ayat yang barusan khatib bacakan posisinya berada pada surat Ibrahim ayat 5. Allah mengatakan, "وذكرهم بأيام الله." وذكر, kalimat zikir, zakir, peringatkan artinya. Kalau zikir, zikrullah, itu berzikir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, zikir. Kalau zakir, yang berzikir. Kalau ada namanya warung kopi Zakir, itu tempat berzikir. Orang-orang berzikir situ, sambil minum kopi berzikir. Ketika ada tasydid, dua huruf yang dimasukkan satu dalam dua idgham namanya, utama silai, dua huruf yang bersamaan, maka Allah mengatakan, "وذكر." Yang kali zikir artinya peringatkan atau perintah. Perintah oleh Allah. "وذكرهم", manusia. Peringatkan kepada manusia, peugah bak awaknyan, bak manusia, peuingat. Geuyue peuingat manusia lé Allah. Bak toh geuyue, bak tanyoe mandum, terutama lé bak khatib. Ulama-ulama, pemimpin-pemimpin, ureueng nyang sering ceuramah-ceuramah. Geuyue peuingat. Peue nyang geuyue peuingat nyan? بأيام. بأيام, uroe-uroe. Uroe nyoe uroe Jumat. Uroe al-ayyam, hari-hari Allah. Jadi, kehidupan kita tidak bisa kita pisahkan dengan waktu. Jadi, udép tanyoe nyoe hana mungkin di luwa watèe. Untuk watèe teugoe-tagoe, watèe udép. Hana mungkin, kita itu hidup di dalam waktu. Karena, فأول ما خلق الله قبل أن يخلق الموجودات, yoh kalon geuciptakan nyoe bumoe nyoe, geucipta watèe lé phôn. Maka geukheun lé Allah, "Lôn cipta langèt dan bumoe nyoe fi sab'ati ayyam," tujoh masa. Jadi, watèe nyan makhluk dicipta lé Allah. Maka ketika kita diciptakan setelah ada waktu, kita hidup dalam watèe, dalam watèe. Maka geukheun lé Allah, "Inna iddatasy syuhuri 'indallahi isna asyara syahran fi kitabillahi." Uroe nyang gata lalui lam donya nyoe, ha, beuteuingat nyan. Uroe-uroe nyan, nyan mandum, isna asyara syahran, 12 buleuen. Bèk bangai-bangai droe nyoe, buleuen nam peuet nyoe hana jiteupeue nyoe ka buleuen Rajab ka 27, Rajab uroe nyoe hana jiteupeue jih uroe nyoe bahwa watèe Allah uroe nyoe geumuliakan lé Allah watèe uroe nyoe. Hana muphom. Jumat hana jak, meuta jih judi, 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 uroe Jumat. Hana jiteupeue uroe nyoe salah satu hari yang dimuliakan lé Allah. Maka geupeupré keu tangan mirah uroe nyoe. Itulah watèe, nyan watèe geupumulia, Allah peumulia, maka manusia peumulia di watèe nyan, itulah tangan mirah uroe nyoe. Uroe nyoe Isra. Al-hadas min ahdasil Islam, uroe Isra Mi'raj. Jadi, geupumulia watèe. Di watèe 12 buleuen, lam 12 buleuen nyan, 12 buleuen, hanjeuet teupeugah 13 buleuen jih. Nyoe gaji jeuet, meunyoe jak bayeue gaji 13, 14, 15, teuseurah. Gata hana mungken jak tambah buleuen. Buleuen nyang lôn ciptakan kheun Allah 12 buleuen, teuhitong deungon peuradaran bumoe nyoe 12 buleuen. Ha, nyoe buleuen peue? Nyoe buleuen Rajab. Na ureueng hana muphom, keureuja nyoe hai teupeue nyang ka Rajab, kemudian Sya'ban dan Ramadan, hana muphom. Kenapa? Karena dia lalai. Maka geukheun lé Allah, "Wa dzakirhum," peuingat. Ya khatib, peuingat manusia dah. Jadi tapeuingat Allah, dia dah peugah, dah peugah that-that, uroe nyan pih nyan. Itu tugasmu, "Wa dzakirhum," mereka itu lupa. Woe, nyan ka peuingat. "Wa dzakirhum bi ayyamillah." Ayyam itu hari-hari, yaumun satu hari, yaumaini dua uroe, al-ayyam sampai sijuta uroe, nyan ayyam itu. Maka Allah katakan, "Wa dzakirhum," ingatkan manusia itu hari-hari Allah yang dia lalui. Nyoe uroe peue uroe nyoe? Beuteupeue uroe nyoe bahwa uroe nyoe uroe geupeumulia lé Allah. Na keujadian min ahdasi fid da'watil Islam. Uroe Isra Mi'raj, 27 Rajab nyan uroe geupeumulia lé Allah. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geubi mukjizat, "Lam tahdus li ayyi rasulin aw nabiyyin min qablihi min Adam ila Isa alaihi salam." Geujok saboh lé Allah Subhanahu wa Taala keupada Nabi geutanyoe mukjizat. Tapi ingat, ingat bak manusia, beuteupeue lé awaknyan bahwa nyoe mukjizat nyoe hana peugah ulang-ulang nyoe, that-that peugah siat. Bahwa mukjizat nyang kana bak Nabi, nyang geubri keu Nabi Muhammad nyan, "Lam tahdus li ayyi rasulin." Hana pernah ujok bak nabi-nabi laén, kheun Allah. Ka peugah siat. "Lam tahdus li ayyi nabiyyin aw rasulin aw nabiyyin qablahu." Nyoe saboh mukjizat nyang lôn jok keu nabi akhé zaman nyoe, peugah bak umat. Hana lôn jok bak nabi-nabi laén, hana Adam, hana Isa, hana. Li ayyi nabiyyin. Beuteupeue lé umat supaya mereka itu tidak bermain-main atau tidak meragukan dalam berakidah, dalam beriman dan dalam melakukan perintah yang wajib dan Isra nyoe keuh nyoe seumayang lé lôn jok keu Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang kedua, lôn peubeda nabi-nabi nyang laén nyan Adam sampai trok Isa alaihissalam, mereka itu berdakwah kepada umatnya. Nabi-nabi laén peugah bak umat, "Wahai umatku, berimanlah kamu kepada Allah. Allah, Allah itu maha satu-satunya, tidak ada selainnya. Tauhid. Kemudian berbuat baiklah." Semua nabi berdakwah kepada umatnya, bima yasma'u, apa yang dia dengar dari Allah melalui malaikatnya Jibril. Jadi Jibril itu bukan masa Nabi Muhammad saja, diberikan nama Jibril itu Nabi Muhammad dia namanya Jibril. Dulu Nabi Ibrahim namanya apa? Namus. Namus itu Jibril juga. Artinya apa? Allah itu ada utusan. Utusan adalah Jibril memberikan informasi kepada Rasulnya untuk diberikan kepada umatnya. Nabi-nabi yang lain itu memberikan informasi kepada Rasulnya melalui perantara Jibril. Bima yasma'u, apa yang didengar Jibril. Pada Jibril dikatakan oleh Jibril kepada Nabi ini, "Kamu beriman." Baik, kaum terdahulu, para nabi-nabi terdahulu sampai Isa, Isa, apa yang mereka dengar? Tapi kata Allah, "Kubedakan kepada nabi kalian, wahai umat akhir zaman." Bilang sama umat itu, bahwa Nabi Muhammad itu berbeda dengan nabi-nabi yang lain. Pada waktu yang mulia ini, Isra dan Mi'raj, 27 Rajab ini. Asra bi abdihi, aku ambil, kata Allah. Kenapa tak cerita ni? Meunyoe geucok lé Allah, hana payah pike lé, peudeungon, peujaga, peujasad, peureuh, hana payah pike. Itu kawan. Ketika Allah yang melakukan, hana payah tanyong-tanyong lé. Nyoe diskusi ka rapé ke zaman, peudroh, peujasad, hana payah. Subhanalladzi, kalimat subhan menghapuskan semua keraguan. Tanzihun, membersihkan pemahaman geutanyoe ketika takheun peue Nabi geuék langét, peue deungon nyoe, deungon jih rasa hana. Ketika Allah berbuat, jangan engkau tanzihun as-sifatul ismu zatil aliyah, tasucikan zat, ismu zat Allah nyoe, bèk jak u ngon tanyoe. Berjalan tapike berjalan tanyoe, menaikkan tapike tanyoe naik. Nyoe bateue iman. Abu Bakar bak beungoh lheueh Isra, Nabi geuduek bak binéh Ka'bah. Geujak Abu Jahal. Geujak Abu Jahal geutanyong. Model sindir-sindir, maka na tanyong. Kan cit na cit model sindir nyan, model jameun jinoe. Cit ka peue keuh? Hai, kiban beungoh nyoe peue na beurita nyang aneh? Ya sindir-sindir Nabi. Ya sindir Nabi bak binéh Ka'bah, bak beungoh Isra deuh keujadian peristiwa. Kiban Muhammad beungoh nyoe na beurita-beurita aneh kiban? Jadi Nabi biasa mantong. Na Nabi lôn bandum meureumpok ngon Allah dan bandum di Masjid Aqsa. Lagèe nyan. Kemudian, ya Allah, bui mandum nyoe ka padahai lom nyoe ka na beurita kon-kon lom. Dijak Abu Bakar, dijak Abu Bakar nyoe kiban. Geukheun lé Abu Bakar, "Meunyoe Nabi kheun bèk hana nyang laén na, lôn pun peucaya." Maka geukheun geuboh nan Abu Bakar Siddiq nyan, han jak goyang, igoyang lé Abu Bakar. Mungkin begini begitu, kheun lé Abu Bakar. Lôn hana goyang. Saya pertama beriman bahwa beliau itu telah berjumpa dengan Allah dan menerima perintah salat. Ha, lôn hana goyang, lôn hana goyang. Di atas itu, apapun yang dikatakan oleh Nabi, aku pertama yang membenarkannya. Maka Abu Bakar geuboh nan As-Siddiq. Kon Siddiq. Pakai tasydid. Siddiq. Meunyoe Siddiq, nyoe ureueng nyoe beutôi. Geuh salah. Deungon peunteng jih, beutôi Siddiq. Siddiq. Benar. Watèe ka hana peunteng jih, tudeh jih. Meunyoe taboh tasydid, itu namanya siddiq, sifatun, sifat yang melekat pada zat. Hana mungkin tintan ureueng nyan. Maka meunyoe boh nan aneuk, bèk dua boh tasydid. Bèk Siddiq mantong, tiga-tiga tuléh di indu. Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq. Maka Abu Bakar Siddiq lah yang pertama membenarkan peristiwa tersebut. Maka Allah Subhanahu wa Taala nyoe geuceritakan. Nah, mungkin teuceritakan bak teumpat Jumat lagèe nyoe. Maka na saboh-saboh gampông geupeugah nyoe na peristiwa Isra Mi'raj, berarti ureueng nyan bèrèh, ureueng gampông nyan. Teungku bèrèh, teungku imum bèrèh, maka dia itu mengikuti perintah Allah. Meunanggung masyarakat nyoe, dia muliakan ureueng nyoe dengan Isra Mi'raj. Ha, bacut peugah acara, kemudian ceramah Isra Mi'raj, nyang beutôi. Tapi apabila dia tidak melakukan, dia meninggalkan, "Wa dzakirhum bi ayyamillah." Hana kapeuingat manusia uroe-uroe nyang lôn mulia lam donya nyoe. Toh tanggung jaweueb nyan. Geuchik dalam gampông. Meunyoe dalam pemerintahan, kecamatan, camat, pemerintahan provinsi, nyang gubernur. Itu wajib. Dan itu dalam akidah kita diperintah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena inti dari Isra Mi'raj itulah sembahyang. Buet tapeubuet di uroe-uroe nyoe, hana mungken Nabi teurimong lam lumpoe. Nabi berjumpa dengan Allah. Nyoe keuh nyoe nyang tapeubuet lé salat itu adalah kewajiban pertama yang diwajibkan dalam Isra dan Mi'raj adalah wajib. Maka, soe mantong nyang hana seumayang, meutinggai nyan dosa besar. Salah satu ke-16, 16 boh dosa raya. Keulhèe boh, keulimong, ketujoh. Al-kabair fil Quran, dosa besar dalam Al-Quran 16 boh. Salah saboh adalah tarkus shalah, hana seumayang. Meninggalkan perintah yang diwajibkan oleh Allah malam Isra dan Mi'raj. Uroe kiamat tengok. Geukheun lé Nabi dalam hadis, "Innallaha yahtaju ila yaumal qiyamati ila arba'ati nafarin minan nas." Uroe kiamat Allah kuhôi mandum tengok. Kupeuduek peuet boh kelompok. Wa awwaluhum, kelompok pertama bak phon nyan min aghniyaihim, ureueng kaya. Kelompok nyang keudua, wa minal abidi, peugawai negeri. Kelompok nyang keulhèe, al-mardha, ureueng sakét. Kelompok nyang keupeuet, kelompok keupeuet bak ujong, al-fuqara wal masakin. Jadi, peuet boh kelompok begitu. Ureueng kaya, peugawai negeri, ureueng sakét, ureueng yatim. Geuhôi saboh-saboh. Wa ila aghniyaihim. Wahai orang kaya, limadza taraktum al-ibadata, pakon gata leupah segala finansial gata udép mangat, meunyoe tapeulé na udép mangat. Ba, pun tapeulé kadang-kadang na péng. Meupakai hana seumayang kan? Dan keutan puasa pih wajib cit na gajah pakon, kupatai, dah cukup, hana ka peutuh rukun Islam pakon. Ijaweueb lé ureueng kaya, "Nahnu masyghuluna bi amwalina." Kamoe Allah tipu. Ureueng nyoe, nyoe na aset, di Medan pih na aset, toko ni na padum boh, ni hana kamoe bangun jak piléh pike-pike, inoe hana pat, tinggai di seumayang kamoe. Dan wajib hana dipike, banyak jak wajib dari bega je, hana dipike je. Dua Allah. Wa da'a Allahu Sulaiman alaihi salam, fa da'a ar-rasul Allahu, geuhôi Allah Nabi Sulaiman. Aci kalon. Ya, Sulaiman keunoe jak lé, geuhôi Nabi Sulaiman. Akalon jak Nabi Sulaiman. Dia diberikan harta, kata, wujud harta leubeh kaya ngon donya. Wujud al-mulk, raja lom, ureueng kaya pemimpin, lam yu'ta li ahadin fil alamin. Wujud kerajaan, wujud harta bantu keu Nabi Sulaiman nyoe, hana teuh wujud bak gob lam donya nyoe. Jeuet peugah, nyoe jeuet raja, jeuet peugah haba ngon sidom, jeuet peugah haba ngon cicém, jeuet peugah haba ngon jén. Mandum geupimpin, tapi hana teuh tinggai seumayang. Di gata bacut ka tinggai seumayang, udkhulun nar. Hana amphon ureueng keudeh lam neuraka. Nyoe karena tinggai seumayang. Nyang keudua, keulompok pegawai negeri. Wa ilal abidi. Allah itu menuju Allah kepada al-abid. Abid itu PNS. Ma PNS tawai nan. Bantuk ayah mandum, guru, pegawai negeri, pejabat, nyang PNS. Bupati, camat, bupati, gubernur, presiden, nyang PNS mandum. Jangan PNS. Al-abid itu maknanya pengabdi, pelayan masyarakat. Pelayan masyarakat. Tugas jih untuk melayani. Pakon hana seumayang? Kamoe sibuk, ya Allah. Sibuk peue? Ika ajudan pakon hana seumayang? Ya Allah, na lôn seumayang. Teungoh-teungoh lôn seumayang, telepon lé bos. Beurangkat, kadang-kadang teungoh seumayang sunat dua rakaat, ai talém saboh rakaat. Jih sunat saboh rakaat, karena jih supir. Telepon lé bos, hai, tanpa sipatu tu. Teungoh saboh rakaat, telepon wajéb beurangkat. Talém nyoe kana jitamong watèe, harôh pas. Kamu beribadat kepada bosmu. Dan mereka pakai ilmu Allah hana gumé, pakai thot dan perempuan hana bareh gantung. Macam jawaban terkait dengan administrasi dan pekerjaan dia sebagai pegawai negeri, tinggai seumayang. Geuhailah Nabi Yusuf. Fada'a Allah Yusuf alaihissalam. Keunoe Yusuf. Nyoe to. Yusuf sebagai menteri, raja, bandum pegawai. Nabi Yusuf pegawai di Mesir. Geukheun Nabi Yusuf nyoe nabi, pangkat rasul, hana tinggai seumayang. Hana teurimong uroe nyoe, bie na alasan. Geudeh. Kemudian nyang keulhèe, ureueng sakét. Ka peugah na seumayang sakét, ya Allah. Ata urat, ata limeng, ata miyueb, ata biah, seumayang. Hana cuta seumayang nyoe. Sakét seumayang, nyoe hana maté kah meunyoe mantong, mantong na sadar nyoe. Itu mengingat Allah, menghormat watèe. Bèk lagèe dokto, dokto pun ureueng sakét, timoh sakét, tapi jok resep, padahai hana kali seumayang. Hana seumayang, ingat seumayang. Hana seumayang, kiban mungken. Hormat watèe, ingat Allah. Sakét parah. Hana cerita. Maka geukheun ilal mardha, ureueng sakét. Geuhôi Nabi Ayub. Nabi Ayub sini. "Wa hadza abdun min ibadi, nabiyyun wa rasul." Nyoe hamba lôn Ayub. Pangkat jadi rasul, pangkat jadi nabi, hana lé jih lakoe, hana lé jih peureulèe sakét, keunan até nyang udép. Tapi hana tinggai seumayang, ka sakét tingkat taurat, bacut sakét ka hana seumayang, hana teurimong alasan uroe nyoe, sunah geudeh. Terakhir, wa ilal fuqara'i. Ureueng gasien, hana seumayang, hana lé keureuja, uroe nyoe keureuja lôn pih peureulèe, hana bukan, jiuroe keureuja, jiuroe pajoh, ya Allah. Brat that lôn udép lam donya Allah. Geuhôi Nabi Isa alaihissalam. Isa. Maka jih, nyoe Isa, nabi nyang terakhir. Abi abdun wa rasul min ibadi. Nabi Isa nyoe adalah hamba lôn dan rasul. Aku pilih dia sebagai rasulku dan dia orang termiskin di dunia. Bèk peugah Nabi Muhammad ureueng gasien. Nah, ceramah mulod jak peugah Nabi gasien, Muhammad nyoe. Mana gasien Nabi Muhammad? Yang termiskin di dunia adalah Isa alaihissalam. Geukheun Allah, tengok. Nyoe Isa ureueng paleng gasien di donya. Ka geupeugah gasien, hana teuka seumayang, hana buah aneuk, hana ka seumayang, peugah nyoe, peugah nyoe. Isa paleng gasien di donya, tidak pernah melupakan aku solat kepadaku. Apa? Dia itu tidak ada ayah. Meunyoe tanyoe hana ayah, meunyoe gasien-gasien tanyoe, na ayah meunan tinggai depan lôn bacut. Atau, nyoe cit hana ayah, hana warisan, cit hana sapeue na. Walam yatazawwaj, dah hana meukawen Nabi Isa. Wala lahu baitun wala malun, tidak harta, hana rumoh. Nabi Isa hana rumoh, hana harta sapeue na. Dia itu ya'budu min ibadi. Dia selalu beribadat kepadaku. Gasien kah peue keuluhan nyang ka peugah awak nyoe hana teurimong Allah, dulu na. Maka untuk solat nyoe hana teurimong alasan. Karena dia itu boleh solat tu. Kamu tidur, bagaimana kamu mungkin kamu sakit? Solatlah bagaimana kamu mungkin solat. Ingat, han sép di karena hana di jatuh lagi ka putôh nyang pakai engkau. Watèe nyan, engkau ingatlah Allah pada waktu yang telah kitaban mauquta. Maka inilah bahagian daripada sirrun min asrari, rahasia yang perlu selalu kita kaji dalam peristiwa Isra dan Mi'raj yang menjadi bahan ilmu dan menguatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Demikian khutbah, mudah-mudahan ada manfaat bagi khatib dan bagi jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. الحمد لله، الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدايته إلى يوم الدين. أيها الناس، اتقوا الله تعالى في جميع الحالات. وقال سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع البصير. الحمد لله، الحمد لله الذي خص نفسه بالدوام، خلق من نوره نور حبيبه قبل أن يخلق آدم، وخلق منه الأشياء وحكم عليها بالانصرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدايته إلى يوم الدين. أيها الناس، اتقوا الله تعالى في جميع الحالات. وقال سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.